uposathā. Yaṃ namassanti Gotamaṃ vijjācaraṇa ahaṃ sabbe buddhā janātitaṃ tesaṃ dhammaṃ hotu. Nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho sabbalūpetā vesārajje upāgatā sānamuttamaṃ sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā kāruṇikā dīnā sabbesānaṃ sukhāvahā dīpā nāthā paṇḍitā balena ca tepi tumhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā พระพุทธเจ้าแผ่ฤทธิ์ พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิด้วยพระพุทธัง Hadayaṃ yakanaṃ kilomataṃ pihadaṃ papphāsaṃ antaguṇaṃ udare pāde visanukañceva sabbakammapasiddhi vo. Sirome natasāvā thāvarā vā sabbe sattā smiṃ pasatthānaṃ dukkharogabhayaṃ devo sukhī sadā suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva saṃ sabbadhanaṃ sabbalābhaṃ sabbabhogaṃ smiṃ pasatthānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaṃ เคราะห์ตัวใดๆ ขอให้กลายเป็นดี เคราะห์วัน เคราะห์เดือน เคราะห์ปี ขอให้เคลื่อน เคราะห์วัน ขอให้คลาย เคราะห์เดือน เคราะห์ metaṃ pacchimarasmiṃ pasatthānaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye sabbadukkha sabbasoka sabbanaṃ dukkharogabhayaṃ vivañjaye. พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูปลัดสุวัฒนอนุตรคุณ หลวงพ่อช้างเตชะปัญโญ ทั้งวัตถุมงคลต่างๆ ทั้งหลายเหล่านี้ ตา guṇaṃ arahaṃ mettā aparimāṇaṃ buddhaṃ attho namo buddhāya siddhaṃ. Etena saccavajjena buddho va buddharūpakā hantu ānubhāvapasiddhi yā. Dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Naṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena, vijjati idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ. Evavasmiṃ te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbu Jayanto